Fiafia i lenei itula o lenei afiafi, e faafeiloai atu i lo outou paia ma lo outou mamalu, ua mafai foi ona faatasi mai i le tatou polokalame o le Tautai Ae i lenei foi afiafi, ia, po o lenei foi aoauli o le Aso Gafua. Tatou taimi masani, ia, fai au ma sui o le uso foi ia Asiata o lo o faatasi atu i Amerika i se taimi, se taimi o i luma po o le 5 a tatou po o se taimi faapena, ia ona faatasi mai laia lea pe afai foi e maua tatou fesootaiga. A o lenei aso, ia, e fiafia e faafeiloai atu i tama matutua ma tina matutua o le tatou atunuu, ia, ma outou paia ma outou mamalu faale-Malo, faale-atunuu, ia po o fea lava o outou maua mai ai, ia, e fiafia lava e faafeiloai atu i lenei vaega foi o le tatou polokalame. O le a tatou tilotilo ma vaai foi i nisi o mea o lo o tutupu i lenei aso, aemaise foi o lea sa fai le fono foi a le Palemene. Tatou te tilotilo po o a ni mea sa mafai ona oo i ai le tatou faasoa, ia ma oo i ai le tatou talanoaga, ia faapena foi ni vaega sa, ni mea sa tutupu i lena vaiaso ua tea. O le vaega muamua ou te le iloa po o maua le tele foi o lea ua vaai atu ua tele ina mau tu mai tala o le mea lea na tupu i Siumu. Ua vaai atu nei ua sau i le ua sau i le Observer, ia ae ua leva ona ou vaai atu ua faailauloa mai e Toa Samoa ia nisi foi o ata. Ia le gata i lena o le talaaga o le mea o lo o tupu i le mea lea sa maliu mai ai le susuga foi ia Iakopo mai i ina i Siumu. O le tala sa fesootai mai foi le aiga ma tau maua mai nai faamatalaga, ia ai o ni nonogā pia sa fai i le afiafi. Ia ona toso mai lea o le uilipaelo a le uso foi ia Sugia lea na molia nei, ia ma le laau leotele lava, masalo o leotele a o le taimi lea lea ua amata ona fai faigalotu foi i le afiafi e tusa ai ma mauga mai le aiga. Ia faamatalaga foi a Toa Samoa ma nisi foi sa i ai, ae o nai otootoga ia, ia ai na alu atu lona uncle foi po o le uso o sona tama, ou te le iloa po o aua leaga o lea e foliga mai e lua le auso lea na aafia, a o Iakopo la, lea sa alu atu e fai ia Sugia foi lele i le laau ua leotele tele ua oo i le taimi o le faigalotu. Ia e le fiafia ai la ia, e le fiafia ai Sugia. Ua vaai atu la lea na faapea lea na alu Iakopo vili lona uso lea o Siaki, o Siaki e nofo ai Sugia. E oo atu la Sugia i le fale o Siaki, ua matua le fiafia lava Siaki. O i ina la lea na faapea na fase ai e Siaki ia Sugia, ia ma le fiafia ai loa Sugia, sau loa Sugia aumai le laau malosi po o le fana foi mo se faapuupuuga, ia ma sau loa e sue ia Iakopo. E maua atu la e se tama o Iakopo, o la e nofo i le nofoa ai po o moe ai po o le a se tulaga o i ai. Ia ma alu atu loa ma le fana lea po o fea na alu. E i ai le aiga na alu atu aumai ai ututau faapea o ututau e faamakia ai ia mea tuaalo foi ia po o puaa foi mo se gagana faigofie. Lea na ala ai ona maua ia ututau ia. E fana lava la si tama o Iakopo o la e nofo i le nofoa. O lo o i ai ia video ou te masalo e le talafeagai le tuu atu, ae o lo o maliu lava si tama o la e sa nofo i le tulimanu o le nofoa. Ia ma alu atu loa ia Sugia foi e toe sue ia Siaki lea na fasia na ia. Ia ua le maua. Ia e maua atu la, o atu lava la leoleo, ia o la e maua atu ia Sugia o lo o, ou te le iloa pe o le tala e faapea e faasuaava. Masalo o le pia po o le ava malosi. Ia ae tau masalomia ai foi nai mea foi nai mea o fualaau pe a faapea e sao ia nisi foi o tala ua aumai. Ia o le a faaauau, aua leaga o lea ua ave e leoleo ma ua loka ia le uso ia Sugia, lea sa faataunuuina le maliu i lona uncle ia Iakopo. Ia ae mataulia foi o Siaki, o le uso ia Iakopo o Siaki na fasia ia Sugia, ia ae ua amo e Iakopo le foi lea le faalavelave lea. Ia o nai vaega na lea sa update ai foi tatou, ia ma maua ai se malamalamaga foi o le mataupu lea mai Siumu, le alafaga i Siumu. Ia o lo o loka la ia Sugia. E le o maua mai po o le a se tulaga foi i le maliu o Iakopo, ia po o ua faatali se taotoga, ia ma nisi o fuafuaga foi i suesuega a leoleo. Ia, e faanoanoa lava foi, vaai atu foi ua foi nei faitio mai lava foi le Itu Agai i le leai o ni tatou tupe, tatou ia e nofo i fafo e fesoasoani i le vaalele lea e tau fai nei. Ua aumai nei le graph foi lele na aumai si tamai tupe a tatou lea e nofo i fafo. Ae ou te fai atu a suesue tupe la e i Samoa, o tupe tagata e o atu i fafo. O tupe tagata i fafo lea e tele ai tupe la e i Samoa, le 400 pe 434, 434 afe ea le tupe a Samoa la na faatulaga faaali mai. O le tele o na tupe o tupe a tagata o atu i fafo. Ia o le agaga lena, o lo o umia so o se mea lava e i ai le numera, e i ai foi ma le power. Polokiki, o faatauga, o pisinisi, o le mea e i ai le numera, o le malosiaga foi lena. O le malosiaga o le faigamalo, lea e i fafo le lagolago. Lea tatou te vaai nei i le tulai mai o le faigamalo a le FAST, tulai mai ona o le malosi o le numera lea i fafo. A o manaia foi o fafo, o lea e finau, finau atu i mea ua masani ai. O le agaga o tagata Samoa i fafo, ina ia malosi le tatou faigamalo, ma tatou mimita, matou te mimita ma matou vaai atu o la e lelei mai na fai e le Malo. Ka matou te fio atu, matou te fio atu i o i Samoa, tafafao ai. E tiga lava ona taugofie pasese o isi, ua vaai atu i isi po o le 6 masina lea na tea nei, ua tele lava Samoa ua o tafafao i Rarotonga, ona o le taugofie o le pasese, ae le gata i lena, ia pei foi lele ua o le alternative po o se suiga lena ua fai e tatou o le o i Rarotonga. Ko le kiki ua vaai atu ua o i Fiti, ua vaai atu la foi ua oo foi i Toga ua o foi tatou tagata Samoa. E le tatau ona vaeluaina le faigamalaga a tatou Samoa i atunuu nei pe a lelei mai ia tatou Samoa. A lelei tatou Samoa i mea o tourism ma mea faapena ma le promote ina o Samoa. A o le isi lena mea o lea ou te vaai atu, pei lava e le lava le tatou uunaia o le o atu o tagata e tafafao i Samoa. Ou te le iloa po o ai lea e vaaia na mea, ae ou te vaai e le, e seasea ota vaai o i ai ni posters, ia po o ni faailoa i le TV, po o fea lava e i ai, e pei ua laitiiti atu le faailoa na e iloa mai e muamua. Ia aemaise foi ia wholesalers o lo o faataua ia package mo le malaga atu i Samoa. Ia, o le... Ia, ona le faaleo atu se manatu faamolemole. Lelei. Ia, pei o le isi auga o le polokalame o le tautaia, o le taumafai le faalautele le mafaufau o, pei o le, you know, manatu foi o tatou tagata. Aemaise la le area lea ua e saunoa ai, o le area tau polokiki. Ia, manatua foi le ataua o upu nei o le polokiki o se faaaliga o manatu po o finauga o mataupu i se faalapotopotoga. E le fou foi le polokiki i Samoa ma le lalolagi, you know, o le mea foi e aofaga potopoto ai le toatele o tagata, e mautinoa lava e i ai le faapolokiki, ke pei o faigamalo, o galuega, o ofisa, ia, ekalesia, o faiganuu, ia faapea foi totonu o le aiga, le lotoifale. So, I think ona le kaloga na maea le palota le 2021, i lou lava ia vaai fakauva'a foi le mataupu lea ua e saunoa ai le Atua, ua amata ona malamalama le toatele i mea faapolokiki. I think a ko talanoa le politics, we have to look at politics from a political lens. Ia tatou malamalama le mataupu o lo o faapea ona finauina, faatalanoaina. A aua ne i tatou vaai politics in a personal lens because o le once we take it personal, ia, na sau loa ma isi faalogoga ma faaupuga le talafeagai, lea la e le fai ma tatou faalogologo atu i Samoa. Pe o le mea na foga le that we want to encourage our people to, because e leai se isi e tutusa, no one is the same. E eseese uma manatu ma filifiliga foi o tagata, but as long as we understand what politics is about and what it is, yeah, we should be okay. O so'u ia faaopoopoga i le mataupu lea le ato. Faafetai. Masalo o le vaega lena lea e tele na vaivai ai tatou polokiki Samoa ua personal tele, lona uiga o personal attacks, ia po o le mea foi lele ua ua faaleagaina le foi le tagata ae le tilotilo i issues a. Pei la o mea ia tatou te talanoa nei i ai. O tatou nei pe a tatou matau foi i le fono ia a le Palemene na fai nei, o lau mea lena sa fai. Sa ou tilotilo po o ai ia, o ai sui usufono o la e manaia lauga faapolokiki. A o sui usufono o la e tau i ai lava le mea lea o le uunai foi lele, o se uunaiga o se ituleaga, se ituleaga instead o le uunai o se itu e faaleleia tele ai le faigamalo. O lou fiafia ia i lauga ia na fai nei alii. A ou nofo ma ou tilotilo foi nei i lauga e le i faia se homework. Manaia le lauga ae le i, e foliga mai e le i faia le homework. E i ai le lauga, e i ai lauga na e 1, 2, 3, pe 4, pe 4 lauga faapena. O isi lauga manaia, manaia tele isi lauga. O le lauga o lea e tau e tau tu mai o lou mafaufau foi lele, manaia tele le structure ina ma le momoliga mai o le savali, o le lauga a Faumuina o Papo. Manaia tele ia lauga na pe ana faapena uma le faiga o lauga. Aua leaga e le, tatou te le agree i mea uma lava. E i ai foi nai mea e mafai ona aumai e latou. Ae ou te pikia le lauga lena, maumau pe ana faapena uma lauga. Manaia lauga, manaia uma lava lauga. Vagana nai lauga ia, e i ai lauga ia foi nei a Fonotoe ma o ai le isi lea, o Leatinuu, ia e taulavea atu ai foi ma Lupematasila, ia aemaise le lauga lea a Namulauulu lea na fai nei i le aso. Na manaia manaia lava, ae i ai lava nai mea na toe sipa ai le lauga lea i le mataupu lea i lakapi. O ituaiga issues la na, lea e ala ai ona tatou vevesi. Ma e manaia lava le moliga mai ua i ai lava mea e tatau ai ona momoli, aemaise la foi e iloa lava e sui usufono le timing ina o lea mataupu ma le nofoaga e fai ai ma le taimi e tatau ona fai ai. Ae pei ona saunoa ia Fuimaono, ia, o le tatou nofo fealofani lava o le fai mai o polokiki lelei, a, polokiki lelei. O le vaiaso lea na tea nei i le Aso Toonai, ia manatua foi lea, o le a tatou talanoa ia Vaimauga 3, ia po o le afioga foi ia Taialiiseu, ia sa oo mai foi nei i le weekend ma matou faatasi ai. Ae tau lava sina update, o le aso, o lea e faagata ai ia tala tusitusia foi na o le finauga o le mataupu lea, ia po o submissions, lea e faagata nei i le aso. O taeao, e fai ai la finauga a loia, ia ma faamasino i submissions la ia lea la ave, lea na ave nei, lona uiga o taeao o le a fai loa la finauga foi na e tago le loia latou ia e fai lana ia vaega o le faamasinoga, ia ma tatala ai, ia aua se faaiuga a le faamasinoga. Ae sa i nei ia Kaioliiseu i le vaiaso lea na tea nei i le Aso Toonai, masalo na sau i le Aso Faraile, ia ae Aso Toonai le faamoemoe, ia ae toe foi atu i le aso ananafi. O aso ananafi lea sa, ia avatu foi le faafetai. Toatele foi, o alu atu foi sa ou alu atu ou te asiasi atu, tele lava i nai tina matutua ia ma i latou foi na naunau atu lava foi e fia vaai ma feiloai ia Kaioliiseu. Ia ae o le toatele, ia masalo na o atu po ua ta le 12 aua o le fale e tapuni i le 3. Ae ou te vaai atu e ese le manaia, e i ai nai Samoa sa ou i ai i le amataga. Ia aemaise foi le momoliga o tusi a nai loomatutua ia na omai i i, e 3 latou tusi na aumai. Ia ua uma ona faaoo tou tusi foi ia Kaioliiseu. Se taimi ou toe vaai po o suafa o nai loomatutua ia. Ia ua uma ona taunuu le tou meaalofa. Ia sa i totonu o tou tusi lea na aumai ia te au. Ia ua uma ona oo atu i le afioga i le sui usufono po o le tatou sui usufono faaolioli.